byd natur mewn argyfwng. Ond gyda'n gilydd gallwn ei achub. Yn yr RSPB, rydyn ni'n gwybod pan fydd cadwreithwyr, rheolwyr tir, arweinwyr busnes a phobl o bob man yn dod at ei gilydd, bydd natur yn ennill ac yn ffynnu ac yn gwella. Mae'r cwympiadau yn syfrdanol, ond mae cymaint o ffyrdd o achub byd natur. Yr hyn sydd angen nawr yw gweithredu. Dysgwch sut y gall pob un ohonom helpu byd natur.